Merabanı sayğılı seyircilerimiz, uzurıñızda meslekdeş yayınımıznıñ nevbetteki subeti. Bugün bizim studiyamıznıñ musafirleri pek meraqlı ve istidatlı mektep talebeleri. İş şunda ki, sayğılı seyirciler, endi üç yıldan berli Qırımda Aile degerlikleri adlı yarış, konkurs, keçirilmekte ve bu konkursnıñ iştirakçileri, esasen mektep talebeleri, gençler ve yaşlar. Olarnıñ ailelerinde, soy-soplarında saqlanıp qalğan milliy eşyalarımız, evel-ezelden qullanğan şeyler aqqında ikâye eteler, olarnıñ tarihlarını ve manalarını açıqlaylar. Ve kerçekten de bu yarış pek müim ve faydalıdır, çünki bizim medeniyetimizniñ ve tarihımıznıñ saqlap qalmasına hızmet etmekte. Keliñiz, bugünki musafirlerimiz ile tanış olayıq. Muhammed Ümerov, Aqmescitteki halqara mektebiniñ dörtünci sınıf talebesi, Abdulla Emiraliyev, Alma Tarhan ekinci umumtasil mektebiniñ onuncu sınıf talebesi ve Selim İlyasov, Qarasuv şeerinde üçünci mektepniñ sekizinci sınıf talebesi. Kiçik dostlarım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Demek, Selim, Abdulla ve Muhammed, sizge bir ricam bar, endi özüñiznen seyircilerimizni tanış etmek içün qısqa surette özüñiz aqqında ikâye etiñiz. Men Emiraliyev Abdulla, men Alma Tarhan köyünden keldim, ekinci umumtasil mektebinde onuncı sınıfta oquyım. Demek, nenen meraqlanasıñ, nasıl meraqlarıñ bar? Begengen fenlerim bu, biologiya, beden terbiyesi, himiya. Ve sen bu aile degerlikleri yarışında qaçıncı sefer endi iştirak etesiñ? Men bu yarışta endi üçünci sefer iştirak etem. Begenesiñmi bu yarışnı? E, pek meraqlı, çoq bildire. Çoq şeyler bildire. Devam etemiz, Muhammed, söz saña. Selâm aleyküm, menim adım Muhammed Femioğlu Umerov. Men doquz yaşındam. Men Aqmeçit halq ara mekteplerinde oquyım, dörtünci B sınıfta oquyım. Men pek sevem, aslı men pek oqumağa sevem. Sporttan men pek sevem futbolnı. Demek, sport meraqlandıra seni, öylemi? Sen qaçıncı kere iştirak etesiñ? Bu yıl men birinci sefer iştirak etem bu konkursta. Demek, sende debüt oldı. Evet. Selim. Selâm aleyküm. Men Selim İlyasov, Qarasuvbazardaki üçünci mektep sekizinci K sınıfta oquyman. Bu yarışta endi ekinci kere iştirak etemen. Men begenem bu yarışnı, çünki pek meraqlı mevzu ve çoq öyle meraqlı şeyler mülkün aytıp bermege. Balalar, umumiy bir sualim olacaq, mına siziñ fikiriñizce, bu yarışlar nege ögrete sizni, yani sizge ne bere, faydası nede? Bu yarışta, nu, bizim Nesilimiz, yaş nesilimiz öz ana tilinde çoqça laf etmege kereklidir ve öz ana tilini bir vaqıt unutmağa kerekmeyler ve utanılmağa. Kim ne qoşmaq istey? Bu asıl bu konkurs bizge pek büyük imkân bere, ana tilimizni güzelce bilmege, meraqnen bilmege. Aslında bu yaş nesil endi ana tilimizni bilmege yaramay başladılar. Çoqusı endi qazahça laf eteler ve bu konkurs inşallah yaş nesilni yaştıracaq. Em de bunıñnen beraber bu tarihımıznıñ, medeniyetimiznen bağlı malümatlarnı, bilgilerni berecek, öylemi? Evet. Bu yarışta eñ begengen şeylerniñiz aqqında ikâye etseñiz. Misal, Abdulla, sen eñ aqılıñda qalğan şey ya da eñ begengen şeyler ne oldı? Menim eñ begengen işim bu Selimniñ, mına, Selimniñ işi pek meraqlı. Nasıl iş edi eken, Selim? Menim işim aziz ziyalarımıznıñ unutılmağan nurları. Ve nege bağışlanğan edi? Bu menim qartanama Piraye Qadrizade ve onıñ babasına Abduraman Qadrizade aqqında men özüm inşa, inşanı yazğan edim. Demek, Piraye Qadrizade seniñ qartanañ, bitañ ola? E. Öyle ola. Biz bu lafnı daa devam etemiz. Misal, Abdulla, mına sen ayttıñ, bunıñ işini begendiñ, Selimniñ işini begendiñ. Amma ocalarnen, diger balalarnen, tanışlarıñıznen munasebetler nasıl edi? Duyuldımı bu yarış? E. Bir, bir de bir konkurentsiya, yarışlama bar edimi? Bilmem. Demek, sen bu yarış olğanını duymadıñ, e? E. Dostlarıñıznen nasıl, soñ siz dost oldıñızmı bütün bu iştirakçilernen? Yoq. Siz. Men tanış oldım tek Muhammednen. Muhammednen ve Selimnen. Ocalar, ocalarnen nasıl munasebetiñiz quruldı? Çünki anda jüri azaları esasen ocalar edi. Aslında men pek çoq sağ olsayım aytmağa Zarema ocağa, Elmaz ocağa ve aslında kim yaptı bu konkursnı, olarğa pek çoq sağ olsayım aytmağa. Kim teşkil etti bu yarışnı, öylemi? Endi keliñiz siziñ icadiy işleriñiz aqqında laqırdı eteyik. Mına, menim ögümde çeşit diplomlar, sertifikatlar ve eñ esası bu bizim milliy quşaqlarımız bulunmaqta. Kim birinci başlaycaq? Öz işi aqqında kim ikâye etecek? Muhammed, buyur. Bağçasaray rayonınıñ Dağların etekinde Köküz köyünde yaşaydı menim Abdulkerim qart babam ve Zade qart bitam. Olarda endi dört qızı, Anife, Nazife, Afize ve Esma, üç, dört qızı edi. Abdulkerim qartbabam sofra başına oturğanda qızlarğa ayta edi, Namaz qılmağan qızım olsa, namazını qılmasın, o, aşamağa oturmasın, dey eken. Öyle qız olsa, o tez namazını qıla ve soñ aş aşay. Soñ 1930-ncı senesi qart qartbabanıñ doquz balasınıñ babası dörtünci oğlusını İbraim Afize qartbitama evlendire. Olar evleneler ve İbraim qartbaba bu qumuş quşaqnı oña ediye ete. Bu qumuş quşaqnı ve daa çoq şeyler oña ediye etti. Kel, köstereyik. Sen devam et, men köstereyim, seyircilerimiz de körsün acayip şeyler. Soñ olar evlendiler. O ailede beş bala doğula. Eki bala Zöre ve Zinur balalıqta öleler. Üç bala qala. Afize bitam özü sürgünlikte üç balanen sürgün ola. Olar sürgün olalar, amma bir şeyge baqmayıp, olar Allah'ın yardımınen sağ qalalar ve soñ 1953 sene tamam mart ayında, Sam ölgen vaqıtta, bir Seyfullah qartbabam Ümiye qartbitama, qartbitamnen evlenmege isteyler. Soñ Afize qartbitam Ümiye bitama bu kendi bu qumuş quşaqnı bere. Onçün tek Ümiye bitam unda edi bir dane qızı qaldı. Demek, baq nasıl meraqlı, bu kümüşten yasalğan quşaq nesilden nesilge keçe edi. Qaç yıldan berli, öylemi? E. O sürgünlikte, mına bizim milletimizni sürgün ettiler, qaç yıllar devamında bu ğurbet illerde olıp, şimdi endi Qırımğa qayttı bu quşaq. E. O şimdi siziñ qorantañızda bulunamı? E, o bizim şimdi qorantamızda. Soñ bu qorantada altı bala ola. Dört qız ve eki oğlan. Fatma ve Zore egizler ediler. Soñ 1989-ncı senesi Femi oğlan istey evlenmege menim anama. Demek, seniñ babañ. E, menim babam. Olar evleneler. Olar evlendiler ve soñ Ümiye bitam kendi bu qumuş quşaqnı bere, onçün anam edi, milletici, vatanperver qızı edi, vatan, nu, yardım pek etti vatannı. Halqımızğa pek etmege. Yardım etti. Muhammed, baq nasıl fikir doğdı şimdi mende. Bilgenime köre, sen ve seniñ üyken ağañ bar. Em büyük, em qardaşım bar. Demek, bu quşaqnıñ soñraki taqdiri ne olacaq, sen nasıl tüşünesiñ? Men asılda şimdi ana-babamızda biz üç balamız, üç oğlan. Naq maña yedi yaş edi, men anamdan soradım, Anam, endi bu quşaqnı siz kimge berecesiz, ağama, maña ya da qardaşıma? Anam babamnen. cevap berdiler. İnşallah er bir qız torunımızğa bererik, amma bu kümüş quşaqnı bererik Afize torunımızğa. Demek, bu quşaqnıñ eñ birinci qız saibi Afize adını taşıdı. Demek, kene de tamırlarına qaytmaq kerek, kene de Afize kelin olmaq kerek. Ve daa Seyf, o, ne vaqıt evlene ediler Seyfulla qaybaba ve Ümiye bitam, o vaqıt şal edi. Ve şalnı qapattılar ve bu şalnı anam ayttı, berecemiz Ümiye torunımızğa. Demek, daa bir kelin, Ümiye adını taşığan kelin olsa, oña şal bağışlanacaq. İnşallah. Alla siz hayırlı taqdiriñizni ve hayırlı qısmetler bersin. Sağ oluñız. Demek, Abdulla, endi sen öz işiñ aqqında ikâye et. Men körem, sende de quşaq ve onıñ adı? Kelin quşağı. Kelin quşağı. Onıñ da, men bellesem, pek meraqlı tarihı bardır. E, kelin quşağı, çünki o, bu quşaq keñ. Böyle quşaqlarnıñ Evlengen qadınlar kiye ediler. Ya tar quşaq olsa? Tar quşaqlarnı qızlar, yaş qızlar kiye ediler. Daa aqayğa çıqmağan qızlar. E. Meraqlı, baq, men, men de bu aqta daa bilmedim. Onıñ içün bu quşaq men öyle adlı, etet, bu işni öyle adlı yaptım, kelin quşağı. Bu quşaq 1900 senesi Asibe bitam Asibe bita evlengende onıñ babası Bağçasaraylı köyümcilerge sumarlap yaptı. Soñ bu quşaq sürgünlikke ketti. Ve soñ kene de Qırımğa qayttı. E. Anda Kavkazda olğanda Asibe bitamnıñ Qızı Üsniye apte. Asibe bita bu quşaqnı Üsniye aptege toyuna cezlik kibi bağışlay. Üsniye apte soñ bu quşaqnı özüniñ qızına Gülnara hanımğa toyuna bağışlay. Abdulla, baq, mına sen ayttıñ, quyumcılarğa yaptırdılar bu quşaqnı. Amma sen şimdi zemaneviy quyumcılarğa muracaat ettiñmi ve bu quşaq aqqında laqırdı ettiñizmi? Bu quşaq aqqında çoqça bilmek içün men Qırımda belli quyumcı İzzet Ablayevke bardım. O, çoq meraqlı tarih maña ayttı. Bu quşaqlarda mına Baş, quşaq başında, iç tarafında tamğa ola eken. Ustanıñ tamğası. Amma bu adet inqilâptan soñ peyda oldı. A mında iç bir tamğa yoqtır. Demek, bu quşaq inqilâptan evel yapıldı. Endi qaç yıllıq endi, e? Belki de bir, bir buçuq asırlıq quşaq. E. Dañ o ayttı, quşaqlarda adet üzre doquz dane sülük ola eken. Amma bu quşaqta on bir dane sülük. E, quşaq pek yahşı saqlanıp kelgen. Tek bir sülüginiñ çeçegi tüşken, mına. Sen baq, şimdi ayttıñ doquz ve on bir sülük. Men bilgenime köre, daa on üç sülük ola ve bu qadınnıñ beline bağlı. Demek, ince belli qadın olsa, arıqça, az sülük ola, doğrumı? Ve öyle biraz mazalı qadın olsa, on bir ve on üç sülük ola. E, doğru. Ve sen bu yarışta quşaq aqqında ikâye etkende nasıl, nasıl duyğular bar edi içinde? Baq, qaç yıllıq bu quşaqnı sen qoluñda tutasıñ. Nasıl bir eyecan, ya ğurur, ne duydıñ içinde, nasıl duyğular bar edi? Sen, sen tüşündiñmi, mına, bu quşaqnı qoluñda tutasıñ, bu quşaqnı menim qartanamnıñ qartanası bekim daa taqtı. Öyle fikirler bar edimi sende? E, bu pek eski quşaq. Men pek qorqtım, coymayım dep onı. İnşallah coymasıñ. Çoq sağ ol. Ve Selim, endi kel, seniñ icadiy işiñ aqqında laqırdı eteyik. Endi sen başından ayttıñ, bu Abduraman ve Piray Qadrizadelerge bağışlandı. Devam etemiz bu meseleni. Er bir qorantada olarnıñ azalarında öz qaideleri ve vazifeleri ola. Mende, anamda, babamda ve qartanamda kibi. öz şahsiy mesüliyetli işlerim ve vazifelerim bar. Misal içün, çoq işlernen beraber menim birinci işim yahşı oqumaq ve tek ondan soñ başqa ev işlerini yapmaq. Neticesinde menim işlerim er kesten çoq ola. Qış mevsiminde de iş yeterlik ola, sobalarnı külden temizlemek, ağaç parlamaq, kömür taşımaq ve ilâhre. Eñ begengen vazifem, o poçta qutusından yañı gazetlerni alıp, babam oquğan masasına qoymaqtır. E sen özüñ oquysıñmı bizim milliy gazetalarımıznı? E, oquymın. Er vaqıt kibi, poçta qutusından Yañı dünya, Avdet, Qırım sedası ve Yarımada gazetlerini alıp, babam oquğan masasına qoydım. Derslerni yapqan soñ, babamdan bir qaç gazet alıp, divanğa yerleşip oqumağa başladım. Avdet gazetasınıñ serlevalarnen tanış olğan soñ, Piraye Qadrizade aqqında ve onıñ babası Abduraman Qadrizade ufaq bir ikâye meni meraqlandırdı. Maqaleni oqup çıqqan soñ, qartanamnıñ odasına çapıp kirdim. Bitama da meseleni añlatqan soñ, daa bir kere qartanama oqup berdim. 2008-nci senesi bir gruppa Milliy Meclis vekillerinen beraber ziyalarımız, artistlerimiz, tilşınaslarımız Qırımdan Romaniyada yaşağan vatandaşlarımızğa musafirlikke baralar, körüşüvler ola, muqaveler imzalana. Bu körüşüv aqqında eşitken Piraye Qadrizade öz babası, şair, terciman, Yeni dünya gazetasınıñ muarriri Abduraman Qadrizadeniñ elyazmalarını Qırım delegatsiyasınıñ Ali Hamzinge bermesini rica ete. Ve kerçekten de Piray Qadrizadeniñ maqalelerini atta Yıldız mecmuasında da, men bellesem, oquğanlar körgendirler. E, ebet. Bu saña nasıl soy ola, Selim, Piray Qadrizade? Bu menim Dilâra qartanamnıñ doğmuş eki Eki. Eki doğmuş tatası. Eki doğmuş tatası ola. Şimdi onıñle bir alâqañız barmı? E, biz soñki vaqıtları mektüpleşemiz. Demek, o cevaplar da qaytara. E, ebet. Körüşmek qısmet oldumı? Yoq, bu eki 1988-nci senesi o hastalana ve Buharestten bir yerge çıqıp olamay ve öyle Körüşip olamaymız. Demek, sen öz icadiy işiñde, mına men bilgenime köre, fotolarnı taqdim ettiñ. Bu Abduraman Qadrizade, Piray Qadrizade aqqında malümatlarnı. Da ne içün angi, aynı bu adlarnı, bu şahıslarnı seçip aldıñ? O bir yılı, no, aile degerlikleri Yarışında. Yarışında iştirak etkende mende de öyle bir meraqlı mevzu bar edi. Bu yılı da öyle oşağan bir mevzu babamnen tapıp çıqarttıq. Çoq sağ ol, Selim, saña teşekkürler bildirem. Balalar, sizge kene de umumiy sualim olacaq. Mına daa da ileride bu yarışta iştirak etmege niyetiñiz barmı? Ebet, kelecek yıl öyle aile degerlikleri konkurs olıp keçse, men mıtlaqa üçünci kere endi iştirak etmege isterim. Balalar, siz? Elbette, men daa da isteyim iştirak etmege. Men ne vaqıt birinci sefer yaza edim bu konkursqa, men büyük, pek büyük ğurur duydım. Onıñ içün Kim bizden ğayrı endi milletimizni, tilimizni, dinimizni yaşatıracaq? Elbette, biz, yaş nesil ve evge naqt keldim, anamnen men oturdım ve anamdan sorayım, Anam, bize daa da barmı digerlikler? Endi yazmağa istey edim. Barmı? Saqlanıp qalğan şeyler barmı? Anam ayttı, biz da baqarıq. Olsa, biz elbette yazarıq. İnşallah, men anamnen tapsaq, biz de yazarıq. Abdulla, sen endi tüşündiñmi, endi kelecek yılı angi bir işni seçip alacañ ve ne aqta ikâye eteceñ? Maña uje eki iş yaptırmağa berdiler. Birincisi bu, müdirimniñ, mektep müdirimniñ bir soyusı konkursta çıqarğan zamanda o eşitken edi radiodan ve özün müdirge zvonit etip, o ayttı, onda, Teklif etti. E, onda bir kofta bar. Urba bar. Urba, Qadın urbası. Yoq, oğlan, kiyev urbası. O Ciyezlikke qoyulğan urba. Nasıl meraqlı. Kene de eski zamanlardan qalğan öyle. E, pek eski urba. Ve ekincisi, o, soylarımda bir eski degirmen bar. Onıñ aqqında men bilmem, neni aqqında yapam. Amma mıtlaq siz iştirak etmege niyetlenesiñiz. Sizge büyük muvafaqiyetler tileymiz, balalar. Ve soñki sualim, siziñ üçüñizniñ de nasıl arzularıñız bar ve ileride siz angi zenaat saipleri olmaq ister ediñiz? Asıl da men pek futbol sevem, amma babam maña er vaqıt ayta, men futbol oynayaq oynayım, o maña ayta, Sen futbolist olmacañ, futboldan bir şey güzel yoq. Men de öyle, babam maña ayta, Tüşün, kim sen olacaq, tek futbolist degil, sportsmen, nu, basketbolist ile şey sen olmaycañ. Sen şimdi tüşündiñmi endi? Soñ babam maña ayttı, Men tüşündim ve saña isteyim bir yardım etmege. Sen ol, güzelce sen ol, milletine Fayda ketirgen. E, faydalı insan ol. Pek yahşı. E, inşallah da men olsam çarem, inşallah olurım. Saña muvafaqiyetler tileymiz. Selim, seniñ nasıl fikirleriñ bar kelecegiñ aqqında? Ne tüşünesiñ? Oqul, nu, oqup bitirgen soñ men rejissör ya da operator olmağa isteyim. Men eşitkenime köre, sen daa Qarasuvbazar şeerinde tedbirlerni de alıp barasıñ ana tilimizde. E, ebet. Yaqınlarda Navrez bayramı olğan edi, men Qarasuvbazar, nu, özüm şeerimde Navrez bayramını alıp bardım. Soñ, mına, yaqınlarda da Hıdırlez bayramı olıp keçti, o, Zuya, Qarasuvbazar rayonındaki. Zuya qasabasında. E, anda da bayramnı alıp bardım. Em de böyle de eşitmek sırası tüşti ki, sen böyle tedbirlerde Piraye Qadrizadeniñ şiirlerini de oquysıñ er vaqıt, sen bu fursattan qalmaysıñ, imkânı qaçırmaysıñ. Ebet, bitam, maña bitam olsa, ebet, öyle şiirlerini de ögrenemen. Şimdi bu studiyada ezberden oqup olursıñmı? Ebet, olurım. Buyur, biz seni diñleymiz. Qırımğa yazğan Piraye Qadrizade. Ey, sevimli Vatanım, sen qaydalarda qaldıñ? Köz aldında yata hep şu sevgili hayalıñ. Vaqıt keldi ölmege, ketecek men biçare, Vatanımnı körmege tapolmay hiç bir çare. Dua kibi adını fısıldayman içimde, Elâl et de, Vatanım, añ meni de kimerde. Köz aldında belire tumanlı yalılarım, Gece tüşüme kele o gezdigim yollarım. Taşına, toprağına hasret qaldım, Vatanım, Qurban olsun oğruna şu taliysiz hayatım. Aceba, hiç men kibi seni kimse sevdimi? Qıymetini, qadrini men qadar hiç bildimi? Sen quvansañ quvandım, cılağanda cıladım, Qadirini, ömürimni yalnız saña bağladım. Çekken bütün azabım közlerimde yaş oldı, Ğam, keder, istirabım bağrımda taş boldı. Muqaddes toprağımnı taptadılar, ezdiler, Türlü-türlü kelmeşikler toprağımda gezdiler. Baba-dede mezarları yermen yoqsan etilgen, Baştaşları çıqarılğan, saban sürip ekilgen. Ey, sevgili Qırımım, Vaqıt keldi, yorğunım, Saña açam sırımnı, Soñ sözümni, yırımnı. Ömürimniñ saatı soñki defa urğanda, Baş ucumda Azrail qanat kerip turğanda, Soñ nefeste sırımnı tekrarlarman içimde, Elvida, aziz Qırım, añ sen bazı meni de. Sesine sağlıq, çoq sağ ol, çoq sağ ol, Selim. Balalar, teşekkürler bildiremiz sizge. Sizge ileride büyük-büyük muvafaqiyetler tileymiz. Kerçekten de, ileride angi zenaatnıñ saipleri olmasañız da, mıtlaqa milletimizge, Vatanımızğa faydañız tiysin ve kerçekten de milletsever, vatanperver insanlar olmañıznı tileymiz can-yürekten. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, bunıñnen bugünki yayınımız yekünlendi. Siz köresiz ki, bu masada yarışnıñ diplomları, sertifikatları, çeşit bahşışlar, mına bu quşaqlar turmaqta, amma eñ esası bu gençlerniñ, bu balalarnıñ yüreklerinde millet, Vatan, urf-adet duyğusı bar. Ve, men bellesem, bu eñ müimidir, çünki olardan soñ kerçekten de Vatanımız içün faydalı ve müim insanlar ösip çıqacaq. Bugünki men sizler ile sağlıqlaşam, amma ATR telekanalı öz yayınlarını devam etmekte.